Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Fali ho ha'u Augusto Sarmento, iha ita-nia edisaun Bainaka Espesiál. Iha ita-nia sorin, iha bainaka ida espesiál, dala ruma foun ba ita hotu, maibé dala ruma mós la'ós foun tanba ita-nia bainaka ne'e halo ona atividade barak iha ita-nia rai, espesialmente iha atividade ekonomia, i hala'o liu ba vida negósiu. I loron di'ak, mana Ata. Sin. Loron di'ak mai ita hotu. Di'ak, iha edisaun ida-ne'e ita sei ko'alia ho mana Ata kona-ba ninia atividade loroloron, sá mak nia halo, i ita sei hatene, no mós ita sei bá rona hanoin ruma ne'ebé mak nia sei fahe ho ita hotu kona-ba atividade ekonomia iha rai-laran. Karik mana Ata bele introdús took ita-boot nia an, no mós atividade ne'ebé mak ita-boot halo. Ha'u naran Seha Salim Sagram, koñesidu liu hanesan mana Ata, ema bolu ha'u mana Ata. Ha'u inan ba oan na'in-haat. Ha'u-nia atividade dezde uluk kedas ne'e ha'u hanesan emprezária. Ha'u acha ke ita-nia maluk feto Timor sira ne'e mós barak mak emprezária. I sira mós iha kedas sira ninian kbiit ida. Iha fundu ke ita haree sira ne'e iha duni talentu para atu sai emprezária. Hanesan agora ha'u tama iha Emprezária Mulher Timor-Leste, AMTL. Iha laran ne'ebá ne'e mós iha maluk feto barak tebetebes iha ne'ebá. Ami bele fahe esperiénsia entre ami, emprezária feto sira-ne'e. I ne'ebá mak ita bele hatene kada problema husi feto maluk ida-ne'e saida. Ba ami sente orgullu, liuliu husi foin daudauk pandemia COVID-19 ne'e, ne'e faktu ida kona-ba iha mundu tomak. Mundu seluk ita haree ke ne'e faktu ekonomia ne'e piór liu fali ita iha Timor. Ita iha Timor ne'e ita bele dehan rai ki'ik ida, nasaun ki'ik ida, foin maka hamriik, foin maka komesa, foin 23 anos de'it, komesa ita-nia independénsia ida-ne'e. Maibé ita-nia ekonomia ne'e konsege aguenta iha tempu susar ne'e to'o agora. Ita seidauk dehan hamlaha ruma ke ema bele mate hamlaha ka saida ne'e kan seidauk iha. Ita Presidente sei ko'alia to'o iha ne'ebá, agora ita hakarak koñese kle'an mana Ata. Mana Ata hahú negósiu mais ou menus sá tinan? Ha'u negosiante kedas dezde klosan. Maibé ha'u acha ke ha'u-nia negósiu uluk ne'e ladún susesu hanesan ikus mai. Karik ida-ne'e ne'e hanesan ema dehan, ita ne'e hamriik kuandu iha tempu susar. Ita moris, às vezes, ita enfrenta tempu susar. Ida-ne'e ha'u liu tiha ona. Tempu susar ida ke halo ha'u nu'udar inan ida tenke ser hamriik atu lori ha'u-nia oan na'in-haat atu enfrenta moris ba oin. Karik bele hatene sá negósiu mak ita halo? Entaun hodi ida-ne'e mak haruka ha'u tenke ser hamriik i halo negósiu, i ha'u halo negósiu mak ohin loron ha'u halo ne'e iha apartamentus. Halo uma ba aluga, aluga, mas aluga ida tempu naruk nian. Komesa ho uma haat, i depois aumenta sai uma ualu, i prontu, aumenta tan to'o ohin loron. Sei iha tan negósiu sira seluk ou lae? Negósiu sira seluk mak ha'u halo ne'e iha konstrusaun. Dalan, uma, ida-ne'e mós halo. Karik bele sai hanesan motivasaun ruma. Hahú negósiu foufoun. Iha bisnis, normalmente ema sempre hatene kapitál, bolsu ne'e hira, ne'e mak hodi hahú. Sin. Depende ba negósiu. Ba ha'u-nia esperiénsia, kapitál ne'e númeru dois. Primeiru ne'e ita ninia hakarak tebetebes para atu halo. Ita hakarak tebes, tanba iha ema mak iha osan, mas osan mate, ne'e la halo buat ida, tanba ne'e la hatene atu halo saida. Mas iha ema mak ninia hakarak boot para atu halo, entaun nia hetan dalan ne'e para atu halo. Agora kuandu atu husu ha'u kapitál hira, ne'e depende ba negósiu ida ne'ebé mak nia atu halo. Nia tenke ser haree ninia kapitál ne'e hira para nia atu halo. Se karik ninia kapitál ki'ik, nia komesa ho ki'ik. Tanba ne'e mak ha'u dehan ha'u kuandu komesa uluk ha'u halo ha'u-nia uma haat, ki'ikoan. Komesa ho ida-ne'e, i depois kuandu uma ne'e iha ona, ema komesa aluga, iha income tama, entaun ha'u bele bá kréditu iha banku para bele halo liután. Antes ita atu foti kréditu iha banku, ita tenke ser iha kapitál income ida permanente ke iha income tama fulan-fulan. Ida-ne'e ita bele metin ona atu foti kapitál iha banku para atu harii boot liután. Negósiu seluk mak hanesan ba iha konstrusaun ne'e. Ha'u liuliu ne'e hanesan agora ha'u-nia tempu ne'e ba hamutuk ho feto maluk sira iha AMTL. Ha'u acha ha'u-nia bisnis, ha'u-nia servisu ida agora iha apartamentus ne'e, ha'u sente la'o di'ak, ne'e to'o ba ha'u. I agora ha'u mós komesa hanorin fali ha'u-nia oan sira para sira mós atu tuir ha'u-nia dalan, atu sai hanesan emprezáriu. Entaun ba ha'u ne'e to'o tempu ona para atu investe fali ba ha'u-nia oan no ba joven sira, para sira mós bele komesa. Sá esperiénsia mak ita iha kuandu ita hatene katak hala'o negósiu iha risku? Mais ou menus sá motivasaun mak ita iha, i husi hahú negósiu to'o ohin loron kontinua eziste? Negósiu ne'e primeiru mehi. Ita iha mehi ne'e poin di'ak ida. I depois de mehi, ita tenke ser hamriik ona para atu halo ita-nia mehi ne'e sai realidade. Para atu sai realidade, ita-nia segredu ida, fokus. Segredu ida, fokus. Sempre nafatin, nafatin mantein ida-ne'e. Biasa kuandu ita komesa buat ida, tentasaun mai barbarak. Às vezes ita foin iha osan entaun atu halo buat ida, derrepente ida mai dehan ita hanesan ne'e, ai, ita halo tiha de'it ida-ne'e lai mai, ai, osan ne'e ita uza tiha lai ida-ne'e, labele. Kuandu ita hanoin ba buat ida, fokus. Entaun ha'u hanesan hatete de'it katak, se hakarak susesu, ita-nia dalan ba oin, saida mak ita hanoin metin ona hakarak halo, ita fokus iha ne'ebá. Mak ida-ne'e de'it, fokus. Hanesan ohin ita mensiona katak ita agora envolve an iha Asosiasaun Emprezária Mulher. Mulher de Timor-Leste. Sá ambiente mak ita hasoru iha ne'e? Iha ne'ebá kapás tanba iha ne'ebá ami bele fó treinamentu ba feto maluk sira, sira hodi aprende, tanba ita hatene, feto maluk barak mak iha tiha ona sira-nia bisnis, maibé sira-nia bisnis ne'e ladún sa'e, ladún dezenvolve, hanesan ita dehan karik tinan ba tinan nafatin hanesan ne'e hela. Entaun ami hatene katak problema husi sira ne'e tanba sira falta de manajemen ba osan. Halo nusá para sira hatene jere sira-nia osan, ida-ne'e mak sei fraku. Tanba maioria sira ne'e mai husi sira-nia kbiit an rasik, la'ós husi estudu, sira sai emprezária tanba sira esforsa i sira sai emprezária. Maibé sira la iha background ida, entaun ami iha MTL ne'e fó informasaun ba feto maluk, halo nusá atu jere ninia osan, halo nusá atu jere ninia empreza para bele dezenvolve liután, bele sai buras liután. I durante halo negósiu, karik ita bele hatene, iha momentu ka sá tempu mak sente difikuldade, no? Iha momentu sá mak sente katak, oh, negósiu ne'e la'o di'ak loos. Esperiénsia katak bonu hadeer, Indonézia dehan satu Sin, sin. Negósiu ne'e sempre ida difikuldade ne'e kuandu ita atu hahú ne'e. Ne'e sempre, ne'e difikuldade. Ne'e ita ema moris ne'e nune'e ona. Bebé de'it primeiru nia atu aprende la'o, mas nia sei monu, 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 to'o nia bele la'o, loos ka lae. Ita mós atu fó halo ita-nia negósiu primeiru ne'e, ne'e susar. Se la susar ema hotu bele halo tiha ona. Maibé ne'e mak ha'u dehan fokus. Monu hamriik fila fali. Monu ne'e normál. Maibé ita aprende husi monu ne'e. Oh, nusá mak ohin ha'u monu? Oh, ha'u sadik fatuk ida ne'ebá. Entaun ita bele aprende husi ida ne'ebá. Hadi'a liu fali. Mas kontinua fokus nafatin iha dalan ida ne'ebé maka ita foti desizaun ona. Por ezemplu, ha'u hanoin dehan atu halo ha'u-nia uma ida para ha'u hakarak fó aluga ba ema. Entaun ha'u fokus iha ne'ebá, komesa osan uitoan, entaun selu ona ba dain, komesa harii uitoan. Osan uitoan labele bá fali buat seluk halo ona. Nafatin fokus ida ne'ebá. Uitoan nafatin ne'ebá, ne'e ezemplu ida de'it. To'o uma ne'e hanesan remata, kompletu sai tiha ona. Entaun ema bele aluga ona. Osan bele tama mai ona. Quer dizer que fokus nafatin ida ne'ebá. Labele iha ne'ebá para tiha book fali seluk ka. Ida-ne'e mak gosta estraga, ita la bá fatin ida. Signifika katak bainhira ita halo negósiu, fokus ne'e hanesan xave importante. Xave ba ha'u-nia esperiénsia, ha'u acha fokus ne'e buat ida xave prinsipál para ita bele to'o iha ita-nia pontu ne'ebé mak ita hakarak. I durante hala'o, envolve iha vida ruma ka lae hasoru durante ne'e? Iha Timor ne'e ita-nia difikuldade maka kréditu banku nian. Ida-ne'e mak difikuldade boot. Tanba ita seidauk iha sertifikadu rai. Ita hatene dehan ita-nia rai seidauk iha sertifikadu. Entaun risku ne'e sei boot. Ema dehan karik atu sai empeña jaminan ne'e, sira dehan katak jaminan ne'e la vale tanba la iha sertifikadu. Entaun halo nu'usá, banku kobre ita ho funan aas tebetebes. To'o 13, 12, 11, no mínimo 10, ne'e aas. Iha mundu seluk ne'e 2, 3, aas liu 4. Ita-nian ne'e to'o 14. 13. Karik iha esperiénsia pesoál, ita hatene katak baibain ema dehan matemátika ne'e númeru 10, 11 ne'e, ema haree ba nia ki'ik, hanesan númeru ne'e ki'ik, mas Sin, tanba sá ne'e ita sente boot. Hanesan dezafiu ne'e boot. Boot, tanba kuandu ema hatene sura, nia sura husi be valór osan ne'e, se nia vezes ba 2 to'o 12 ne'e, ne'e diferensa ne'e barak. I ainda mais ne'e funan de'it. Ne'e funan, seidauk inan. Inan mak ita tenke ser fó fila. Agora, nia dehan 12%, 12% ne'e funan de'it. Agora, ita selu inan tan, ita selu funan tan, maibé ita-nia esperansa karik iha tempu badak ne'e karik governu mós bele fó sertifikadu ona. Ha'u haree katak kuandu iha sertifikadu ona, ema barak iha Timor ne'e, ekonomia ne'e bele sai maka'as liután. Tanba kréditu banku ne'e bele ajuda país ida atu dezenvolve kapás liu. Atu dezenvolve lalais liu. Timor ne'e, kréditu banku ne'e ita dehan mínimu. I nia funan maka'as. Kuandu ita bele ona hetan ida-ne'e, sertifikadu rai iha ona, ema bele hatama sertifikadu rai, nia bele hetan kréditu, i kréditu funan mós bele ki'ik ona. Ha'u acha emprezáriu Timor bele sai barak. I negósiu barak mak ema bele halo. Tanba nia iha oportunidade, nia bele iha osan ona para nia bele halo buat ruma. Ko'alia kona-ba rai ne'e interesante. Tanba, hatene katak iha fenómenu iha rai maka timoroan barak fa'an sira-nia. Tuir ita-boot nia esperiénsia ka, ne'e mais ou menus fa'an mak di'ak ka fó aluga mak di'ak? Depende. Kuandu nia fa'an, tanba nia iha programa di'ak ida, nia bele fa'an. Por ezemplu, nia rai rua, tolu, haat. Nia bele fa'an ida, ida-ne'e nia halo modal. Halo modal para nia bele halo bisnis. Tanba sá, nia rai ne'e nia lori ba banku labele sai jaminan. Ou karik sai jaminan funan boot liu, nia acha ke nia halo nia bisnis, nia labele selu funan ba ida-ne'e. Entaun se nia rai barak, nia bele fa'an ida, para sai fali modal, nia bele halo ninia bisnis ida. Entaun ne'e bele, labele ne'e fa'an para halo hotu de'it, ida-ne'e labele. Ou se karik nia rai mak ida rua de'it, ha'u-nia sujestaun lalika fa'an. Lalika fa'an tanba ita-nia rai mós agora seidauk iha sertifikadu. Kuandu iha sertifikadu, ha'u acha presu rai ne'e sei bele sai kapás liután. Karik iha ema ruma mak iha rai ne'ebé luan, rai ida de'it ne'ebé luan. Prefere hanesan esperiénsia ita-boot nian ne'e, karik fó aluga ou fa'an, hanesan ita-boot ohin dehan sei hahú ho uma kuartu haat. Karik ita haree esperiénsia maluk timoroan barak iha rai luan abandonadu. Oinsá ita-boot nia sujestaun? Se nia la iha modal, nia la iha kapasidade finansiamentu para nia atu halo, entaun nia bele fó aluga. Hanesan ema rai boot, ha'u haree maluk Timor barak mós halo hanesan ne'e. Nia fó aluga ba ema husi rai-liur, halo uma ka halo buat ruma, depois to'o tinan 10 ka tinan 15, ema nia entrega fali rai ne'e ho uma sasán mak nia halo tiha ne'e. Ida-ne'e mós ha'u acha ida-ne'e inisiativa di'ak ida, bisnis di'ak ida. Hanesan ohin ita mensiona katak ita-boot mós envolve an iha AMTL, mais ou menus esperiénsia foun ka sá atividade foun mak ita-boot hola parte ho maluk feto sira seluk liuliu iha negósiu, iha AMTL ne'e rasik. Ami iha AMTL durante ne'e liuliu atu fó empoderamentu ba feto maluk sira, ba empodera ba sira atu halo sira-nia negósiu. Maibé ikus mai ne'e, ami mós hetan ajuda husi USAID grant, ami hola mini komboiu ida, mezmu ke mini komboiu ne'e, ami-nia programa ida para kuandu turista tama iha ita-nia rai ne'e, ita mini komboiu ida atu lori turista ba pasiar iha Dili laran. I mini komboiu ne'e nia laran ne'e, mós nia kuandu liu fatin sira-ne'e nia esplika. Por ezemplu, nia liu Casa Europa, nia esplika Casa Europa ne'e harii sá tinan, ninia istória ne'e halo nusá, nia liu husi ita-nia Palásiu Governu, nia mós konta istória ne'e, Palásiu Governu harii sá tinan, liu ita-nia tranzisaun dala hira, governu dala hira tiha ona, ne'e bele fó istória ida ba turista sira. Maibé, ami ladún hetan apoiu husi governu para kada vez kuandu turista sira mai ho ró ne'e, ami bele lori ho ami-nia mini komboiu ne'e atu hale'u iha Dili laran ne'e, halo turizmu ba turista sira. Tanba, Hanesan ita mensiona, karik difikuldade ne'e ne'ebé, komunikasaun husi governu mak laiha ka, ou se presiza akordu ruma entre governu? Lae, ha'u acha karik se presiza akordu, buat ida-ne'e ha'u acha buat fasil ida. Karik ema dehan iha nasaun seluk ne'e kuandu governu ne'e servisu hamutuk ho emprezáriu. Kuandu emprezáriu iha buat ida ona, governu tenke ser suporta, suporta fasilidade, la'ós fó osan, fasilidade saida para bele hala'o. Ida-ne'e mak ha'u acha ita-nia rai ne'e sei mínimu. Por ezemplu, mini komboiu AMTL ne'e iha ona. Ami hakarak atu hala'o de'it para lori turistas de'it atu la'o pasiar. Ida-ne'e mós ami la hetan, ami labele lori. Tanba sá, tanba dehan, oh, turista sira mai ne'e, por ezemplu, iha ajénsia tiha ona mak kaer tiha ona. Entaun haruka ami tenke ser baku liu ajénsia ne'e. I ajénsia ida-ne'e ne'e huu mai husi Indonézia. Ami tenke ser halai ba husu fali ajénsia husi Indonézia. No fim, ami-nia mini komboiu paradu hela. La halo buat ida. Quer dizer, se karik governu mak hakarak atu apoiu aproveita, dunu. Aproveita ke karik bele hato'o hela mensajen direta ba, preokupasaun ne'e direta ba ita-nia governu. Lae, ida-ne'e sei ko'alia abertu tanba ha'u acha timoroan sira hatene ona dehan Timor iha mini komboiu ida, i agora la la'o, agora paradu hela iha armazén laran. Tanba sá, tanba pernah mai tiha ona dala hira, ró tama iha ne'e, turista tama iha ne'e. Ami hatama tiha ona proposta para atu lori turista sira pasiar iha Dili laran. Tanba ami hatene turista sira mai ho ró ne'e, turista mak hanesan ema idozu, ema hanesan idade tiha ona. I depois sira para iha ne'e tempu badak, oras uitoan. Sira labele bá to'o distritu. Entaun mini komboiu ne'e bele lori sira pasiar iha Dili ne'e à vontade. Mas hanesan dehan difikuldade mak ida-ne'e. Ami la hatene tanba sá, ami-nia proposta tama tiha ona iha ba governu, ba iha Ministériu Turizmu, maibé seidauk iha konjuntu servisu hamutuk. By the way, prontu, karik ida-ne'e presiza tan ita atu habesik an liután ho parte governu. Di'ak, ida mak komboiu hanesan ita mensiona, karik iha tan negósiu seluk? Negósiu seluk agora mak ami harii tiha ona ne'e, ami halo fali bus, coach bus, ema dehan coach bus ne'e, bus lintas negara. Quer dizer, bus husi Timor ba Indonézia, nasaun rua. Bus ida-ne'e, bisnis ida-ne'e ne'e, mai husi ami feto maluk maka hamutuk iha AMTL. Feto maluk 21 maka hakarak atu investe hamutuk, hola bus lima. Maibé ami komesa ho bus rua. Para ita haree uluk merkadu ne'e oinsá. Maibé iha akordu SOP ka MoU mak ita halo ho Indonézia, katak ita ne'e akordu atu halo bis lima. Ne'e mai husi feto maluk 21, mak halibur hotu osan iha laran para hola bus ne'e. I graças a Deus bus ne'e to'o ona mai, ami hola iha Xina, ami hameno husi Xina. Bus ne'e ninia kapasidade lori pasajeirus 33 pessoas, mais kondutór na'in-rua, quer dizer que bus ida lori ema 35. Bus ne'e mós iha laran ne'e iha ninia toilet. Entaun, ami emprezária Mulheres Timor-Leste, AMTL ne'e, iha feto 21, maka halibur malu hodi investe, tau osan hamutuk hodi hola bus. Programa ida-ne'e atu hola bus lima, maibé ita komesa ho bus rua. Bus ne'e agora to'o tiha ona iha Timor ne'e, ita hameno husi Xina. Maibé ninia be standar ne'e la'ós uza Xina nian, maibé standar Europa. Por ezemplu, ninia motór ne'e Cummins, ninia toilet ne'e mós ita hameno husi Jerman, ninia pesa sira seluk ne'e mós ita hameno hotu husi Europa. Só halo hanesan ne'e mak iha Xina. Prodús ne'e mak iha Xina. Oke, rona de'it fasilidades ne'e ita haree katak modernu uitoan. Antes ne'e halo ona komparasaun entre transporte sira antes ne'e mak AMTL hakarak aprezenta ne'e espesiál loos ba ita-nia pasajeiru sira. Tanba ne'e mak ita rona katak ida-ne'e diferente ho ida sira. Sin, loloos ne'e, programa bus ne'e, programa governu nian. Governu nian, ita hatene katak ita-nia prezidente Ramos Horta ho prezidente Indonézia Jokowi natoon iha tempu liubá ne'e, halo akordu para asina halo MoU ba transborder, bus nasaun rua ne'e. Ida-ne'e maka fó vantajen ba ami para atu sosa bus ne'e hodi hala'o. Ba ami ida-ne'e oportunidade di'ak. Tanba loloos ne'e ita-nia rai ne'e tenke ser iha duni oportunidade ida-ne'e para merkadu hanesan ema karik ne'e bele hili. Nia hakarak sai nafatin, travel mak iha tiha ona mós nia bele. Maibé nia hakarak mais konfortavel, ka nia hakarak di'ak liu, nia bele iha, ema dehan kan iha pilihan, iha choice ka lae. Ema durante ida-ne'e kan la iha ida-ne'e, bá mai mak ida-ne'e ona. Agora ida-ne'e ne'e, ita-nia ne'e express. Quer dizer, bus ne'e, nia sai husi Dili, nia bá to'o Kupang, nia la troka iha fronteira. Agora kan ema sai to'o fronteira, tun, hi'it mala, bá fali sorin, i depois sai fali sorin, mak bá. Entaun bus ne'e lae, ema ne'e sai husi ne'e, langsung bá loos to'o Kupang. Nia to'o iha migrasaun, iha fronteira, bá ninia pasaporte, normál, hanesan biasa, mas nia la presiza hi'it nia mala tun sai ida. Ida-ne'e hanesan fasilidade di'ak ida. Entaun, saida mak ami fó tan iha bus ne'e, bus laran ne'e mós ami fó wifi, para ema ne'e la boring enkuantu iha viajen. Entaun ita tenke ser uza wifi rua, ida husi Timor ne'e bá to'o fronteira, ida Indonézia ne'e husi fronteira bá to'o Kupang. I depois mós iha hanesan para karregadór telemóvel, para ema ne'e mós la preokupa se ninia telemóvel bateria la iha. I depois iha AC, iha toilet. Buat sira-ne'e ita fó para hanesan fó ema dehan kali service, ya, kenyamanan. Oke. Hanesan pasajeiru normalmente ita bá Kupang ne'e ita sai sira seluk ne'e, derek, kloot ita. Sin, sin. Diferente ka lae espasu tuur entre Babadook Express ho sira seluk? Diferente barak. Diferente barak. Espasu ne'e, tanba ha'u dehan ona katak espesifikasi ne'e ita foti Europa nian, standar Europa. Quer dizer, kadeira ne'e nia sura ba ema isin, ema isin boot ne'e. Ninia espasu oin ne'e iha. Nia mós iha ba tula ain nian, para ema tula ema nia ain para la kole, viajen dook la kole. Ninia kadeira mós nia bele haliis ba kotuk para nia mós bele deskansa di'ak, por ezemplu. Nia lori sasán mós nia la presiza hi'it, nia tau iha leten, cabin. Iha mós cabin, iha laran para tau nia sasán. I ninia mala mós nia tau iha bus okos liu. Entaun ne'e fó hanesan konfortavel ba ba pasajeirus. Ami acha ida-ne'e hanesan ita sente feliz tanba ita bele fó fasilidade ba ita-nia merkadu, fasilidade ba ita-nia ema, para nia bele hili ne'e atu bá karik iha liur, nia ladún, nia la presiza sofre tebes tanba la iha pilihan ka lae. Parseiru governu ne'e mak ema be hanesan investidór. Agora, investidór ida ninia parseiru mak governu. Ne'e hanesan buat rua ida. Kuandu ema ida investe, nia la hetan suporta husi governu, nia mós labele la'o. Agora, governu mós labele halo bisnis. Governu nia só bele fó fasilita. Bisnis ne'e kan, be, ema bisnis mak halo bisnis, loos ka lae? Ne'e mak ha'u dehan, espera katak hanesan mini komboiu ne'e iha futuru ne'e bele la'o kapás, bele lori turista ho di'ak, ne'e mak ita-nia esperansa. Ha'u acha iha futuru ne'e bele governu tau matan ba ida-ne'e, i bele uza buat ne'e, tanba buat ne'e ne'e la'ós privadu nian, la'ós empreza ida nian, la'ós unipessoál ida. Haree husi esperiénsia komboiu ne'e, ita reflete fali ba iha bus ida Babadook Express, Sin. Mais ou menus, iha ona antisipasaun ka lae, mais ou menus, saida maka AMTL halo atu labele repete situasaun ida ne'ebé maka akontese ba iha. Ba ida-ne'e ne'e, nasaun rua ne'e, prezidente mak asina. Ne'e kan com certeza ita hatene dehan buat ne'e buat ida fiksu. Agora mini komboiu ne'e ita mak halo proposta an de'it para atu dezenvolve ita-nia rai. Ita mak inisiativu rasik de'it para dehan ita hola mini komboiu ida para halo turista sira divirte, sira bele mai tan ita-nia rai, sira sente kontente. Ita-nia hakarak ida-ne'e. Ne'e mak ita hodi halo buat ida-ne'e. I hanesan mini komboiu ne'e, ne'e la'ós kompañia ida nian. Ida-ne'e asosiasaun hola ne'e, ne'e murni, pure, ne'e asosiasaun nian, la'ós ba manán, la iha. É só para fó fasilidade ba turista sira mai ne'e sente kontente. Entaun sira mai tan, sira sente dehan, ai, ba iha ne'ebá di'ak, ita tun ho ró ne'e tempu badak de'it, mas ita bele pasiar iha mini komboiu, ema esplika fatin sira-ne'e, ita hakarak mak ida-ne'e. La'ós liuliu atu ba manán osan, lae. Ne'e diferensa entre buat rua. Mini komboiu ne'e buat ida ke servisu ida atu loloos de'it para atu suporta turista para mai barak iha ne'e, para bele fó income ba ita iha rai laran. Liuliu ba ita-nia maluk sira be fa'an sira ninia gift sira-ne'e ba ida-ne'e. Agora, bus oin seluk. Bus ne'e feto 21, husi empreza 21, halibur malu, harii fali kompañia foun ida, naran Hamutuk Babadook Translok. Kompañia ho naran Hamutuk Babadook Translok ne'e maka hola bus. Bus ne'e ami fó naran Babadook Express. Aproveita oportunidade ne'e bele klarifika kedas tanba às vezes ami média nasionál sira halo notísia, tanba influénsia tiha ho naran anteriór, Iya, bolu Damri. Dehan Damri. Entaun, bainhira, sin, tau títulu Babadook Express, públiku dehan lae, ne'e Damri, ne'e investimentu ema nian, karik bele fó Sin, klarifikasaun. Lae. Damri ne'e bus mak atu mai husi Indonézia. Ne'e Indonézia nia bus ne'e marka rua. Ida Damri, ida Bagong. Agora ita-nian mak ba Indonézia nian maka Babadook Express. Babadook Express ne'e husi kompañia Hamutuk Babadook Translok. Na'in maka feto 21. Mak ohin ha'u hatete ne'e. Signifika katak iha operasaun agora ne'e, iha transporte tolu ne'e halo operasaun dala ida ka oinsá? Sin, entaun husi Indonézia nian ne'e, ami-nia programa hanesan ne'e seidauk finál, karik sesta-feira agora ne'e foin finál, maibé ami halo akordu ita-nia negosiasaun ko'alia ne'e, sira-nia bus, quer dizer, sira rua, sira mak hakarak rua, loos ka lae. Ha'u acha Damri de'it ona, mas sira, primeiru Damri. Sira mai tiha ne'e, sira haree ita-nia bus komu dehan bus ne'e kapás, iha toilet, iha wifi. Entaun Damri ne'e la iha, entaun sira bá bolu fali Bagong husi Jawa Timur. Tanba Bagong ne'e lori turista ka lae, iha toilet, iha. Entaun sira-nia Bagong ho Damri. Ita-nia maka Babadook. Oke. Oinsá AMTL nia haree ba kondisaun infraestrutura, ita haree liuliu estrada, husi ita-nian ba to'o fronteira, no mós husi, sin, parte sorin, fronteira sorin ba to'o Kupang. Mais ou menus, ita-nia kondisaun estrada bele ona ka lae transporte tanba ita-nia espesifikasaun sira ne'ebé ita iha ne'e ka Europa, mais ou menus ita-nia estrada seidauk bele to'o iha ne'ebá. Lae, ami rasik husi be hamutuk ba Badook Translog ne'e, ami seidauk hola bus, ami-nia tékniku bá husi ne'e to'o Kupang. Halo survey. Até halo survey ba be kurva sira-ne'e, bus ne'e metru hira mak bele mai. Ami la'ós hola de'it. Ami-nia tékniku tun bá survey haree lai. Tanba ita ta'uk iha kurva balu ka tanjakan ne'e, hanesan estrada maka subida, ne'e, subida maka'as liu ne'e, keta halo bus ne'e labele, ita hola mai boot liu tiha entaun kurva la di'ak halo nusá. Entaun buat sira-ne'e ne'e la'ós hola-hola de'it lae, ami-nia tékniku bá survey haree. Entaun saida mak ami hetan, ita-nia estrada, este momentu ne'e, estrada Timor-Leste ne'e kapás dook daripada estrada husi Indonézia nian, husi Atambua ba Kupang. Sira-nia estrada ne'e, ita-nia kapás liu. Ita-nia estrada ne'e falta ida de'it. Ita-nia estrada ne'e falta mak ema dehan karik la'ós perawatan jalan ka. Hanesan derrepente fatuk ida monu ba iha rai ka nusá. Entaun to'o semana ida buat ne'e iha ne'ebá hela tanba ita la iha hanesan petugas ida be loron-loron tenke sira bá mai ne'e, ne'e hanesan ha'u acha ita-nia governu husi Obras Públikas ne'e sei falta ba ida-ne'e. Tenke ser iha ekipa ida, ho kareta ida, maka halo manutensaun loron-loron nian, ba haree estrada nian. Ida-ne'e mak hanesan sei falta. Maibé estrada ita-nia kapás tebetebes. Ita-nia kapás liu sira-ne'e. Hanesan mana ata dehan katak ita-nia estrada ne'e kapás, maibé frakeza ida mak foin daudaun ita mensiona. Ida-ne'e bele mós interrompe atividade, movimentu ba oin. Karik sá mensajen ida mak bele hato'o hela ba governu, parte relevante, liuliu atu haree tanba dala ruma fatuk ki'ikoan ida bele impede semana ida, ita-nia negósiu bele para. Sin, ida-ne'e mak halo ami mós hanoin barak ba ida-ne'e. Até ami dehan ami-nia bus ne'e tenke ser lori besi ruma karik ka, lori buat ruma ba be, kuandu fatuk boot ba seluk tun tiha ba ne'ebá, halo nusá mak. Mas prontu, se bele seluk, se labele seluk, halo nusá. Ami-nia esperansa karik iha hanesan ha'u dehan ona ne'e, iha ekipa ida ba estrada. Ke loroloron haree, por ezemplu, iha buat ruma mak bele halo kan bele halo ona. La'ós ba konstrusaun, hanesan ohin ha'u dehan, fatuk boot ruma monu ka, afasta ka, sira-ne'e ne'e mak presiza. Maibé kualidade estrada ita-nia kapás. Oh, karik ANTL antisipa ona, haree ona ekipa ida-ne'e. Tuir loos ita bele dehan ne'e responsabilidade governu nian. Karik sei ba komunika ho governu para tanba ita haree katak ekipamentu pezadu sira-ne'e, ita presiza i ema dehan standby iha besik área sira-ne'e risku. Karik ba futuru presiza ka lae ba komunika ba governu kona-ba nesesidade sira-ne'e. Nah, ha'u acha ida-ne'e tenke komunika duni, ami tenke ko'alia tanba bus ne'e kan buat boot ida ka lae. La'ós hanesan kareta ki'ik be nia haliskan bele. I depois ita la'ós ita mesak de'it, ita konvida ho ema husi viziñu sorin, rai sorin mak mai. Entaun ida-ne'e tenke ser tau matan, governu tenke ser tau matan duni, haree ba ida-ne'e karik bele harii ekipa ida ba kontrola estrada nian, ida-ne'e ha'u acha. Ami-nia preokupasaun ida mak ida-ne'e. Di'ak, ita husik hela asuntu ne'e, ita fila fali ba mana ata nia atividade rasik. Karik durante halo atividade ekonomia iha rai-laran de'it ka, ou iha rai-liur mós? Lae, ha'u agora ha'u-nia atividade ne'e rai-laran ne'e de'it. Sin. Kona-ba esportasaun ou importasaun, mais ou menus iha? Uluk hanoin hakarak halo esportasaun. Liuliu ami hamutuk ho feto maluk emprezária feto sira-ne'e. Balu hanesan aprende halo hanesan keripik hudi, keripik husi jaka, halo buat barak husi ai-han sira-ne'e. Maibé ita labele ekspor ba liur. Tanba ita seidauk iha laboratóriu ida ba ita-nia produsaun. Entaun ida-ne'e halo ami-nia feto maluk barak mós la dezenvolve liu ba buat ida mak ami hakarak halo. Ba ha'u rasik ha'u sente triste hanesan ita haree hudi ne'e barak, ha'u bá merkadu ne'e hudi ne'e barak sai tiha hanesan be foho oan ida hanesan ne'e ne'e. Sasui ida ne'e mak fa'an 50 sen. Ne'e iha Jakarta de'it, Indonézia ninia 50 sen ne'e ha'u hola ho 60.000. Tau ba 4 dolar. Ita-nia 50 sen ne'e. I depois, ne'e ha'u sente triste uitoan tanba. Problema ne'e iha ne'ebé? Problema tanba ita seidauk iha laboratóriu ida para bele tau ba ita-nia produtu. Tanba buat ne'e kan internasionál, ita hameno ita-nia sasán ba rai-liur ne'e, tenke ser iha marka laboratóriu ida mak bele fó sai. Karik iha esperiénsia ona haruka sasán ba liur? Labele ida atu hameno atu ba rai-liur hanesan. Foin daudaun iha be Expo Dubai, por ezemplu. Ha'u mós halo paket ba Bani-Been, tanba ita Bani-Been barak. Ha'u para fó mós motivasaun ba maluk feto sira MTL ne'ebá, ida-idak halo ninian, ha'u halo ba Bani-Been. Entaun iha Expo Dubai ha'u hakarak tatoli ha'u-nia Bani-Been ba Dubai. Tanba ha'u hatene dehan ema Árabe sira-ne'e, ne'e sira gosta loos Bani-Been ne'e, ne'e sira adora, ne'e sira han ne'e hanesan osan-mean. Maibé ha'u labele fó bá, tanba ha'u-nia Bani-Been ne'e sei bele, labele tau marka be laboratóriu nian. Entaun labele fó bá. Entaun ha'u mós prontu, halo Bani-Been ne'e halo butir hira oan para fa'an de'it iha lokál laran, labele fó esportasaun ba liur. I entretantu, ha'u kuandu fó ekspor ba liur, ha'u-nia Bani-Been ne'e, ha'u garantia ke ninia presu ne'e dook liu fali ema iha rai-liur, tanba sá sira-nia Bani-Been ne'e barak maka sira banin ne'e banin hakiak. Ita-nian ne'e banin fuik. Orijinál, naturál, orgániku. Mai husi ai-han sira orgániku. Ida-ne'e valór ida ke ita dehan katak valór aas tebetebes. Hanesan sidadaun timoroan ita tama ne'e tinan 20 resin restaurasaun independénsia. Problema simples hanesan laboratóriu ita seidauk bele iha. I se ba oin mak ita la iha nafatin, ida-ne'e bele sai nafatin problema ne'ebé satan ita ka lae iha atividade? Ha'u iha MTL agora lae, mas tinan kotuk bá ne'e ha'u nu'udar hanesan vise prezidente ba turizmu ho komérsiu. Entaun ha'u mak lori papél ida-ne'e para hato'o dala barak pedidu husi tinan 5 liubá husu para governu bele harii ona laboratóriu ida. Karik hanesan Indonézia sira dehan BPOM, Badan Pengawas Makanan, obat, OM, obat dan makanan. Ita kan seidauk iha ka lae. Entaun ita husu beibeik, husu beibeik, maibé to'o agora, to'o tinan ida-ne'e mós seidauk iha laboratóriu ba ida-ne'e. Ida-ne'e maka, prontu. Karik tinan ida-ne'e bele iha, ita-nia esperansa bele iha. Tanba sá mak laboratóriu ne'e tenke iha, importante loos ka lae? Importante mak ha'u dehan para ita bele ekspor ita-nia produtu ba rai-liur. Hanesan ohin ha'u dehan hudi ne'e. Hudi ne'e produtu ida ke ita-nia nasaun sorin hanesan Austrália ne'e. Austrália ne'e nasaun ida ke ninia be povu ne'e, ai-fuan mak sira han liu ne'e hudi. Hudi, sira-nia oan ne'e tenke han hudi. Sira-nia ai-fuan sira han liu ne'e hudi. Ita-nia hudi barak. Entaun loloos ita bele bá sorin ne'e kan besik hela. Maibé ita labele bá tanba ita seidauk iha laboratóriu ida. I buat seluk tan ita-nia hudi ne'e hudi orgániku. Seidauk iha marka orgániku ida iha ne'ebá. Ema nia rai ne'ebá ne'e kuandu ita bá ema nia supermerkadu ne'e produtu normál, produtu orgániku. Modo mós hanesan ne'e, modo ida biasa ne'e, modo orgániku. Ita-nia sira fa'an merkadu ne'e, ne'e orgániku hotu kedas. Ita hola ho 50 sen, ita hola ho kuartel. Ho aproveita iha biban ne'e, mas bele hato'o hela mensajen ba governu, ka, ou governu ida-ne'e, tanba ita hatene mandatu besik an, tanba eleisaun mós atu besik an. Karik governu foun mai, mais ou menus saida, nesesidade ida kona-ba laboratóriu ne'e, bele sai prioridade ka lae? Sin, mensajen maka ida maka ba hanesan sertifikadu ha'u rona katak atu sai ona. Ita espera ke sai. Ida-ne'e importante, sertifikadu ba rai ne'e, para bele ekonomia ne'e bele la'o kapás liu. I depois segundu maka mensajen husu ba para iha ona laboratóriu ba tes ba ita-nia ai-han sira-ne'e, para ita bele halo ekspor ruma ba iha liur. Depois mensajen seluk, komu agora ami la'o iha be bus antara negara, bus ba rai-liur ne'e. Espera katak husi Obras Públikas mós komesa iha ona hanesan tim ida para hanesan loroloron ne'e tenke liu iha dalan ne'ebá, hodi haree tuir dalan ne'ebé maka ita atu liu. Ida-ne'e mak ha'u acha importante. Iha mós mensajen espesiál ba maluk, feto maluk sira, hanesan feto timoroan, liuliu iha atividade negósiu, karik iha, tanba ita hatene katak ema barak públiku sempre haree feto, sempre nia klase ne'e tun, mais ou menus iha mensajen ruma ba hela feto maluk sira ne'ebé hakarak atu halo negósiu, maibé dalan la iha. Ha'u-nia mensajen ne'e atu hato'o ba feto maluk, ita tenke ser iha ita ninian income rasik. Halo osan rasik ita-nian. Lalika depende, lalika ta'uk. Se ha'u bele halo buat ki'ik ida, halo buat ki'ik uluk lai. Ne'e mak ha'u dehan, yang penting, importante mak ita hakarak halo buat ida. Ha'u dehan kedas, feto ne'e matenek jere liu duké mane. Mane bá servisu hetan osan, nia mai nia fó nia feen. Nia fó 100 dólar, ne'e 100 dólar. Nia lakohi hatene 100 dólar ne'e to'o fulan ida ka la to'o fulan ida. Ó feen ó mak jere bá. Nia hatene dehan nia bá mai hahán iha, ida-ne'e ó jere to'o fulan ida. Entaun sé mak halo 100 dólar ne'e bele aguenta to'o fulan ida? Entaun ida feto ne'e, nia iha kapasidade ona, nia an rasik ne'e para nia bele jere. Nia mós iha kapasidade ona para nia bele kuida iha uma laran la, ne'e iha tiha ona. Entaun ha'u dehan kedas atu sai bisnis loloos ne'e, feto ne'e, nia iha ninia be forsa ne'e boot liu fali mane. Deskulpa, mane keta hirus, mane barak mós sai. Mas só para hatete dehan feto lalika ta'uk. Lalika ta'uk, bele halo. Komesa buat ki'ik ida, mak sai boot. Kuandu ita hetan boot derrepente, hati-hati. Deskonfia. Kuandu boot derrepente lalais, kuidadu. Ita mós bele monu. Mas kuandu komesa husi ki'ik mak sai boot, entaun fiar. Ida-ne'e mak loos. Osan atu 100, 1000, 10.000, 100.000, hanesan de'it. Ba ema ida mak kaer ona 100.000, ho ema ida kaer 1000, hanesan de'it. Maneira nia uza osan ne'e mak diferente. Ema ida-idak mak hatene jere ninia osan. Importante maka ita halo ita-nia an rasik, ita buka osan rasik ba ita-nia an. Ida-ne'e mak hatene feto maluk sira. Lalika ta'uk, harii ita-nia an, hodi hamriik, halo ita-nia bisnis rasik. Komesa husi ki'ik. Fiar katak ki'ik ne'e sai boot. Di'ak maluk haree-na'in sira, hanesan ita rona tiha ona esperiénsia lubuk ne'ebé mak hato'o husi ita-nia emprezária timoroan ida, hahú husi inísiu nia fahe uitoan kona-ba ninia pesoál, atividade pesoál, hahú husi atividade ekonomia ki'ik, to'o agora be envolve an iha Asosiasaun Empresária das Mulheres Timorense i komesa ona investe to'o iha negósiu ne'ebé boot. Mensiona mós difikuldade importante ida mak kona-ba sertifikadu rai. Rai, depois mós laboratóriu, laboratóriu ba ai-han. Ita espera katak problema sira-ne'e, difikuldade sira-ne'ebé maka ita-nia investidór sira hasoru bele, ita hein katak governu bele rona no bele responde netik nesesidade sira-ne'e atu bele fasilita timoroan sira iha sira-nia negósiu. Tanba ho sira-nia negósiu ne'ebé di'ak bele dudu nasaun ne'e, bele hetan rendimentu di'ak, bele loke mós kampu servisu ba ema barak. I iha asuntu seluk ida maka kona mós ba investimentu hanesan Babadook Express, ita hein katak lakleur tan sei halo operasaun. Nu'udar timoroan ida-ne'e parte mós husi ita hotu nian, tanba ne'e maka investimentu ne'e importante. I investimentu ne'e ita bele dehan espesiál tanba ninia fasilidade sira diferente ho transporte sira seluk. Tanba ne'e mak ita agradese tebetebes, ita bele rona husi investidór rasik, fahe ona ba ita situasaun sira-ne'e, ita hanoin katak ba oin, loron ruma Timor Post bele hetan konvite atu bele la'o netik husi Dili to'o iha Kupang gratuitu. Sin. Lansamentu dia 30 agora. Dia 30 agora. Entranasaun rua. Iha Batugade. Batugade. Sin. Oke. To'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun ho bainaka espesiál ida-ne'e, keta haluha sintoniza nafatin edisaun sira tuirmai. I husu mós ba mana Ata atu tempu ruma kontinua nafatin mai fahe esperiénsia ba ita-nia feto maluk sira. To'o ba ne'e de'it ita-nia diskusaun, ha'u Augusto Sarmento, ho ekipa produsaun iha Timor Post, hato'o obrigadu wa'in ba maluk haree-na'in sira. I loron di'ak ba sira. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.